Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, nĩwakũlya kanisa ũvoye ngwatanĩo nthĩnĩ wa kaunti ĩsu, na kĩla ũvonge ũithũkũma wĩa waw'o o tondũ katiba kaeleetye. Ayĩtĩkĩla kana ve na ngusanĩsyo syĩthĩĩtwe vo katĩ wa mbunge na ũkava wa silikalĩ ya Kitui, Spika Kinengo nĩwaweta kana kĩu kĩyĩsa ũsiĩĩa ũthũkũmi wa mbonge ii ilĩ. Lina Mũsangi nĩ livota witũ kuma kauntinĩ ya Kitui. Nene ya wodinĩ ya Kyusoni Mwingi North, spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo nũnawetie ta vethĩĩtwe na ngusanĩsyo nthĩnĩ wa mbunge na ũvonge wa executive, ĩndĩ aweta ti kĩndũ wĩthĩa kĩtambaĩkĩte ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ va Kitui. Ve vandũ ve na nguu na mateng'e. Kwĩsa kwĩthĩa katonyee na mateng'e na kwĩna nguu. So tũvoye wĩse kwĩthĩa ve na grace. Na watu enabling grace nĩtumasya wĩthĩwa perfect. Ũkwĩthĩwa na strength, yeah? Ũkwĩthĩwa na ũseto, syĩndũ ii syonthe, na inĩ zitũkwata enabling grace. Kwĩanana nake nĩ kana mbunge nĩyĩthĩĩtwe ĩũvĩtũkĩthya budget kĩvathũkany'o, aweta nĩw'o wĩa wa kũĩkĩĩthya kana ilovi ila syĩ nthĩnĩ wa budget ii sya ũthũkũma mwene nthĩ ta wĩa wa ũvonge wa executive. Nĩ kũvĩtũkĩthya budget, na ũkweli nĩ kana aheshimiwa maitũ, ma MCA maitũ nĩmavĩtũkĩthĩtye budget ya Kitui County. Ũla mũndũ athũkũma nĩ ngavana na timu yake. Na yu ngavana endee kũthũkũma, MCA o ũkunĩkĩla ũthũkũmi wa ngavana. Athũkũma naĩ akua vanu athũkũma naĩ. Kũu mbaitũ, mwashitukia kũkwona kũte ndawa sivitalĩ kana malelo ti maseo, mwĩkavũĩ katonye mana, na nĩmũtete kwĩthania kũũnĩ kwake, kana mũvũe Mwange mana, kana Ndagara, kana Deputy Speaker kũla kwoo Kyangwĩthe West, nũseo tũweta ũkweli. Kana MCA nde kĩnandũ. Malili ũno suo akaamũa sukulu ĩsu nĩ kwakwa kĩlasi, suo awetea vano, ikyakwa. Ena kĩnandũ. Akaamũa suo nĩwe mbithi aweta acha vaa mũkwama. Na mheshimiwa ũkungĩsya kwa tũnene. Ũkona wa mwekwĩte tinga pina kũthũkũma. Ĩndĩ MCA wenyu katonyete na vinya ũsu. Very short time, kijana mdogo within 32 years akachaguliwa kuwa speaker. For the first time upande wa Mwingi kupata kiongozi wa rank kama yake. Si ni jambo la kujivunia? Sasa sisi tukiwa pale, mnataka watu wa hapa Kyuso, mnipatieni nafasi ndio nikuwe mzuri sana, niende niandike signature ya kuimpeach Kinengo kesho. Mnataka nifanye hivyo? Mnataka tuimpeach Kinengo? Sisi lazima tuhifadhi kile ambacho tumepata. Manake wale watu wengine, hata senator ilienda Kitui, hata gavana ilienda Kitui, the only thing that we have, ritho rĩmwe ta rĩa bikibiki, twĩna Kinengo ũyũ ara Kitui. Hakuna MCA wa Wiper. It's only me. Na hawa wandugu waliketi na wakaona ninaweza kuwa kiongozi wao bungeni, kuwapanga, kuwarudisha, ndio tuweze kupitisha miswada yote ya kutoka kwa executive, and you have been doing that. Lakini kukawa kuna vita mingi. Bishop, tafadhali nakuomba utuombee. Nũndũ twĩ vano tũ represent County Assembly ya Kitui. Ithyĩ kĩndũ kya mbee, Speaker nĩwe wĩthĩawa mũnene wa mbunge itũ, nĩtwaĩlĩte kũthũkũma nake, tũmũkwatĩte kw'oko, na kya kelĩ tũi support governor witũ ũla wasakuiwe na andũ ma Kitui, nĩ kenda ese kwĩthĩa nĩwaendeea kwĩanĩsya manifesto yake na manifesto itũ ĩla twathie andũ maitũ. Kwoou andũ maitũ ma Kyuso, ũsu nĩw'o wĩa ũla tũendee kũthũkũma vala kaunti ya Kitui. Ũtau nũwetie kana amemba ma mbunge sya kaunti maithaa na kĩnandũ kya maendeeo weta mayaĩle ũtũlwa mũtĩ maendeeo maema ũvikĩĩa mwene nthĩ. Nĩ kumana na kĩĩ vala yũkũlisye kanisa ũtetheesye kũvoya ngwatanĩo nthĩnĩ wa kaunti ĩĩ nthĩnĩ wa ũthũkũminĩ woo. Kwoou nũseo ma MCA na ngavana maũthũkũma kwa mwamba. Na kĩu, Bishop, ũu eshimwa ala manene maweta, endeea kũtũvoya. Wĩsĩ mwaki ndũvĩthongwa. No nĩsĩ no mwĩw'aa maũndũ me kũũ mĩtandaonĩ. Atonya kwosa kaneni, o ngima. Nyie ndi mũngima, yu mũnene wakwa. Ũko ona kana ĩthe akakũna, kekũna ĩthe. Yu mũndũ ũla wĩkatonya andũ amakisema mamũsakũie. Ona mwamũkũna, no mũkũne. Ndele kũmũkũna. Nakwa yu kwĩsa kwĩthĩa nĩwanzakũie, ndiĩtĩkĩla kũmũkũna. No ũseo twĩthĩe na ngwatano. Na Bishop, ngũkũlya ũtũvoye. Nĩnamũkũlya ndaĩanĩ sya Klĩsto, na nĩnamũthaitha mũtulye ndu nũndũ wa kamwana kaa, eka nĩkete kamwana nũndũ nĩ mũkũũ yu, nosa ndeve ya myaka, Speaker, bosi wakwa, nosa ndeve ya myaka. Kamwana kaa mũtulĩlye ndu kũla kwĩ Ngai, nĩ kenda nyota yakwa ĩendee na kũng'aa, na vaa kwenyu Mwingi North mwendee na kwĩthĩa na nyota sya atongoi. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ Kitui nĩ Lina Mũsangi.